Kum thip dam. Tol ta, tol ta. Kilo ta. One, two. Three. Kinung. One, two. Tuni nisim 27 March kum 2021 na. Hiche New Goljang khosunga lomgol khat. Amaho lah in, jinei jong um tan, jinei lou lai jong tamtah um in hijongle, loi le pai, jollui le lamlui kidalha thei poi kiti bangin, loi khat gol khat hina jal in, childhood friends ti ho hi kikhen thei lou hila, kiloikhom jing ahiu toh lhonin, tuni nikho hin, hiche Geljang Resort a hin, nehkhom, donkhom ding akigongin. Hiche, ahithei ahile, Golhang JK, kamasang jon chan a alai in hung toule chun phante. Carpentry work, cement works ti ho. Mistri lam bol theina tamtah tah nei uvin, lasa them umin, acting langa them umin. Hiche lah hin, kipah tah in, Golhang JK, ama hi lim kahin kap in, ama hi, tunai cha hi, Pathen phattheibohna jal a, aloi le agol lah a, kipapi um thei dinga, sorkar natong dinga lolhinna ahin muna chunga, tuni kin gona hi aman houlimna phat chomcha ahin man ding. Ahithei ahile, salary, tolop ahin lah masat penpen hi, ipi ham Pathen houna kin a maicham ho thilto a todoh ta hijongle, anina pa beh hi alom gol ho dinga ahin lhandoh ding kinep umin na. Nangai nom vang. Pathen in phattheiboh in tin tuni nikho a kin gon ho aman jong sumil pon tin. Sum beh poh thet thet na sum ahin poh nikho le, aloi agol ho ding, nunga la holna hihen lang, service holna hihen lang, damtheina ding chule, maban hinkho khankho ding ngaitona a loi le gol chang sumil louva pan ahin lah jing dingin, aloi apai changin, ikineppi nau vetsahna khut a beng i beng ute. Tuni nikho tobanga nehkhom donkhomna le kisuhalna hi niseh a lhaseh a kibol thei lou. Ahivang chu kum khat le khatvei beh hi gonna le anom in na. Kum seh a chu seithei ahipoi, mi khu hiche kikah lah hi, Abanbana thuseina phat kahin pe ding, Houpun na microphone hin kilo. Minute khat, toumun hen la dinmun hijongle khohpu hen na. Tuni Kinggon hi nopna sahna am, nopna sahna hin nahin sei ding, chuteng le phat kit le bol a pha ham? Hiche lai kikah chu nangma nalunggel chomcha hin sei o. Nge, kakipah e. Tuni kin nei u hi nop kasai. Kei loi le pai lah a hitia hi hin nop kasa mama jeng e. Pathen in damna eipeh uva ahile, phat kit jongle, hiche sanga nop jo le, hoi jo, pha jo a, Pathen in eipui hoi diu, kinepna lentah kanei e. Kipah e. Abana. Pau mena. Pathen lungset in loi le pai ho jong, mun chom chom a, phat chomkhat um jou lou, ahilou le. Nei chan nei jong, ana kium tan jong le, tuni nikho hi, Pathen in eiho loi le pai lah a, vang iboh nau. Iloi pau Jangkho jal a hi, hitobang thil te ho hi ihin gondoh u ahi jeh in, ama chunga jong avel in kipa thu kasei. Chule, kasei, ama kavaihah nom chu, natoh mun najotna, khambang phan lang, hung pon thon lang. Chule, naloi napai ten kakineppi uvin. Nahung kile teng le, tu chunga hi loi le pai kithukhom a kibol hin, nahung kile kit teng le vang, nangma nakiphalna a hi sanga hoi jo pha jo a iman diu kinep um in na. Hiche toh chung kavaihah nom hin tin. Tuni program kimanchah dan hi nom in, nom kasa thei jeng in. Loi le pai a chom chom a pat a ihung kisukhom u le, tuni a hitobang te ho iman doh u ahi jeh in, ibon uva nom isah soh kei diu kaginchat in. Lungthei sel in kipah tah in, maban a jong hitobang te ho hi igondoh thei diu kilungtoh tah le kingailu tah in, hinkho le phat te ho mangkhom te ti chu achaina kahin sei nom e, kipah e. Abana Gogo microphone kilo. Tuni Kinggon a nalunglhaina ho, nakipana ho le maban a panlah ding dan chomcha hin sei kit o. Gojang gong kithe kipha le na. Chola peng peng kipha le tha kithe na. Ale phat kit kit le nangma jong thanom tah a tu chunga banga pan nalah jing ding hinam hin sei o le. Kipa me, abana Thanming kilo. Tuni ama hi kavaihah theina hi na. Vailhahna hi ole sei tuin. Tuni igondoh pau. Thil hin gondoh na. Kakipa, kakipa. Kei kakipa thei le ho neo chu kipa ding sa na. Ajeh chu ama a sponsor anu le pa hinan te hi jong le. Second a tu tabang hin gondoh thei pa hi seipoi kit in na. Chan gei chun chutabang an gondoh in abana mi min thil an gondoh vang ahi. A success lou, a fail tamtah um ahi na. Ahivanga Pathen in mapui uva, houpu hi Pathen in angailut hi. Ti kimu chu. Akimuna hi ipi ti ham ti. Aloi le pai a, boina hahsat umlou hila. Ikim dila amana. Phatthei a i um uva pan ilah pau hi. Kipana tah khat in kasang in houpu hi Pathen in angailut ti kamu chu. Chia service jona ding ahi. Kisoh kha a, kitoh kha a thei um hi. Ahivang eiman ijat kisei jong le mi ama le Pathen kikah ahin tin. Achena hi ama jong. Chaka chi, genthei chi kihin, ichi china hi, kivat a, ibalam di hi, eiman a, thama khat kivat ji ngai. Natohna chu, training bol jong chu hahsa nante na. Training hen lang ijakai jong la hah di hi. Ina nom banga chu nakigel le chun. Na training chu hah mama di. Ahivang ahah lai se nan jo teng le, khonung le eima dinga na. Damna le. Inchanna hile ti hi, ama kati le khom nom ti. Chu ama kigelna ding hin tin. Kin kasei nom chu, chu hin tin. Tunia, chutabang hin gondoh le. Loi le pai. Jo jo ne hin, gari hin tohdoh hin na. Ijakai tamtah nom mo chu, gari jong. Nan tohdoh uva. Kiphat lam lou hela, khosung ngailu nei ve. Loi le pai mana ngailu ve na. Ti ho kavet le, nakingailu ve. Kei hile, hung cheng thah kahin na. Hung cheng thah hi jong lang chun. Kum thum lang kana cheng thou tan. Ahivang, nakingailu doh nau hi kavet le. Khat in thil an mu service khat nei ding ho. Ti vel, ahilou le, pat te ho vel ivet jong le nakingailu doh nau hi kavet le. Kapachat ji. Aban le, gari ijakai, Gogo teni hin ulet ahin na. Ulet jong. Tuni a gari an tohdoh ahin. Amani chunga kipa thu kasei kit e. Kipa me, khoi beng u te. Abana, gin. Ei. Chunga, chunga, hung bai kum lo na. So, Hung chi in ji tin hung le, bol chu chu hita le. Pa ya hung kibol nga dinga hi. Sutu jep mo. Service hi ahi masapen. Pe kin cha be le. Hung ni hung ki na. Hiche ka kipah behseh. Gal hai. Ka gel in. Kei di di chu loi ho chu ipi ti dam ba ke in. Pa loi dang ho koma chu gal a chu football pe chu nga chu ka kilam in. Chu ho neo chan ding chu hoi do ka gel la chun. Hita a vai tuna lam ka ho vela, en kuman ding dan. Nu le pa en ngai ding dan ho vela chu ka vela. Tu hoi, la khalai se le. I gel sao, i si gel sao le, na ya hom. Status ho le na yo le. Ana te ngan chang tabang in, amang. Cho tu, hiloa, kipana lam jo. Nu le, nu te ho, hilou le. Nu hen lang, nao hen lang, u te ho, kineppi thei a hin ho hin man ding chu ka deisah in na. Enge. Maban a jong, pan, ala ala ding. Training kibol kiti chu, sepai lam panga, sorkar lam panga to hi, thil nom um pon. Mi seidan ho vel le ja ding le chun a ha dan hi. Mi lungneo jo chi hi pon. Lunglen tah pan hin la. Pathen sung puma hinkho hin mana. Pathen deilama taona toh thua pan la jing chu, kikhopna le, deisahna kasei hin tin. Tu chunga, program hin man u hi, maban a jong ahung lolhing gam peh. Hung um tin, chi sanga, ho neo sanga hoi jo le pha jo, hung kisep be hen lang. Enge. Ama, hung kisep be na bana, mabana, gamsung hung vaipo thei, lamkai pha, Pathen gingtah. Pathen gingtah. In hung ki, mabana, hung kigam peh jing hen lang. Chuche le. Deisahna, lal hasan ta kasei. In, ho neo chunga kipa, kati kalval in sei be ding jong, pui. Kipa vale. Pathen phatthei boh ta. Pame abana Thanglen. Loi le gol la a jong, neo pen hi jong le. Pa pi thang thang sing ka tin. Loi pa ho hi, tuni hi 24 sa kikop hi. Ama thi ba hi ke dia hi. Alang thi ka ba. Jong le, ama service an ni sina kipa thu kasei. Malam tia ama jong achina, alam chuna, alam china ding asa ama jong ko, phaten, ati, aloi agol, achi khompi ding ho toh. Pathen lungset na chan uva, achi uva, alhun uva, ahung kile, training sei uva na. Ahung nu hung uva, langa eiho loi le gol a, eiti, ne khong hin kitip na ho, i tha man kit theina ding ama jong. Training bon a hung pon thon tin. Pathen he, Pathen sungin ngai tong tin. Nu le pa kinepna, chukit le loi le gol kinepna ho, hin subu hin tin. Ama discipline de lama hi, discipline bon in gu ni hi na perfect. Ama le, training na uva jong, loi le gol hi, lamkai te ho lungto a na. Athil bol toh na, ahung lolhing jom nei dingin, ama jong, tua sanga hoi to le phajon, Pame kho beng ken te. Abana go. Tuni anop dan na. Nge, nge. Kipa men, dan ha, iti niam khat chun, kei jong invite in bol ven na, amun khosunga um hi ang le, loi le pai, tu chun in, khosunga i um khom pouvin, kei ang mun choma ko min hi ang le, loi le pai, ngailutna jal a, invite in bol uvin, buina neo tah tah kinei jong le, loi le pai, i ngailutna, vetsahna chu kei jong, hiche kin, in kisem u hi, mun chom a, thinghang tah na kan bel tho in tin. Ahi, kakipah in, anom in, tuni kin ho chu, tabang ho hi, kei jong kamang kha be hi in, nop kasa mama in, Pathen hou hi jeh uva chu phat seh a hi, battleground chu, ilungthim u ahi, chutia chu natoh, leiset natohna hi jong Pathen phat cheh a ilung kivopsah, Pathen a kivop ding, kilhan jing ding, ibol itoh masang sea chu, amasapen a ama Pathen na, Pathen a tao ding, taona nei jing ding ti chu ahi. Kipa um e, tuni nikho chu, kasa mama jing in, nom sa soh kei in. Kei chu ka lam thei lou hin, nangho lam ka vet le, nom kasa in, anuiya ka pan hin. Hung kibol bol, hung kibol bol in ahile, Pathen lungsetnan amu ding khat chun amu teitei ti chu, aman jong atho in, pe hile. Chun, chu chu kasei nom hin tin cha le, abana nang jong training a kalsong ding nahitan. Na kache phat le, sepai sung chu mitin mitang kiti kikhomna hin na. Hindan chom chom kisukhomna mun hin, hindan hung chom tan teng pi hile, chu chu nang nachanga najo thei ding ham. Ipon hin Pathen in najouse ahesoh kei in, nang Pathen sung puma nakalson na hile, namabana natoh natham hen lang nathilbolna hen pi jongle, nalolhin ding, lolhinna najui to peh ding hin. Hichu Pathen toh kilha kang louvin hinkho hi mang jing ti chu. Nagolpa keiman kavaithahna nom hin tin cha le, nahung potdoh kit phat le, tunia hiche hi kithukhom a ibol u hin, genthei tah a ibol u hin na. Nahung kit phat le chun, nom tah, budget len tah kai uva, la hi, nangma hilai mun a, hoilai nom e. Che kit ding ahi ti chu, keiman tunia kasei nom hin te, kakipah e. Kobeng u te. Kobeng u. Kakipah e. Phat lou hi, mi tampin amu nom a, amu thei lou hin na. Ajeh chu, ipi ham tuni hi, kana le lhisona mun ahipoi. I kipa nau, kipana mun eipeh thei pau Pathen ahi jeh in, amasapen in Pathen kahin thangvah in. Amen. Thil dang imacha kasei masangin. Ya, ipi ham, tuni i potdoh chu nom kasai. I gollhang laiya, 2018 ta, 19 ta khat na khatvei. Hiche Lamjang a khatvei i kisuhto kilou chu tua hi. Ani veina kigongdohna ana hi. Hiche kagel a hile, ipi ham, loite ho hin, kei kahin. Themkhat chun ji le cha kahin nei ta. Hiche kagel a hile, lunghel um jong kasa in, chule, ipi ham, ibonin kigollhang nalai le. Ya, ti jong lunggel in ahung umdoh jin. Ahinla. Hiche chu phat in eina pui dungjui u ahitai. Eihon ibol thei u ahitapoi. Hijongle eipi jongle ikipah uve. Hichu kakipah e ti chu kahin seinom hin tin. Chule, vailhahna lampang ahin. Mosi in Canaan gam Israel chate apui lhung lou, jou lou ding phatna Pathen in Joshua ana tilkhouna thuchang. Joshua bung 1na chang 9 a khun ivetna hile, keiman kasol louva nabol ham, hat in lang hangin, lungthoina nei hih in, ati hin. Hiche banga chu, tua hi kaphou neo hi training bol ding ahin, sepai chu ahi naipon, kasam aneh tah a chu sepai a chu um nailou ahin na. Hiche jeh a chu, ipi ham, hiche training ana bolna dinga hi ipi ngai ham iti a le, chulai a, Pathen in Mosi atilkhouna banga, hat in lang hangin, keiman kasol louva nabol ham, hat in lang hangin, ati banga hi. Chule, achen langa khu, ajeh chu Pakai na Pathen in nachena chana nalhonpi jing nai ati hin na. Hiche Bible chang hi aman, muntina achena a, agentheina ahahsatna kom hihen lang, abuina ahahsatna kom hijongle. Hiche alungchang a akigeldoh jing a, kei seilouva, Bible thu a, hiche hi, akichin jing a, gentheina thu jongle, hahsatna thu jongle, hiche Bible chang a hi, kitilkhouna anei jing a, dam le bit keicha a, training ahin jo a, pasal lhingtah le, pasal hina a mi lhingtah, pasal, sepai training chai khat hung hi a, sepai hinkho ahin man theina ding in, katilkhou nom in, chule, ipi ham, phat cheh a hi, loi le pai ngailu mi akihi, ajeh chu, abon a hi, loi le pai ngailu mi, loi le pai jaolouva hing theilou mi akihi jeh in, kholang ache le, loi le pai thah thah ahin sem ding ahitai na. Loi le pai thah thah ahin sem ding, hijongle, old is gold ati bang uva chu, aloi lui ho chu, angailutna chu lhadai dih lou ding. Chule, a insung mi jong ahin ngaina kom hung um ding ahi. Hiche a lunghalna ahilou le, ama hi, ahinkho hi, ipi ham, thil khat ahin gel a le, val ta dih sat ti ho hi aum nom jin na. Hiche ho jeh a hi, loi le pai ngailutna ahilou le, insung problem jeh a, kiha gel val ti ho hi, ha bol louva, ipi ham, everything is okay ti tabang a khu, alunggel a kitilkhouna anei jing thei angai jin. Hiche jeh a chu nachanga kilhamon theina le, changa kilhamon theina le lungmonna nanung hin jui intin, nabol natohna lam jouse a Pathen in na umpi intin, chule lolhinna lhingset le pachanna lhingsetna, loi le pai, hiche lai a hung kikhomna loi le pai ho toh ikimuto kit diu ahi ti pa hi, kiniam lal u hel a nung pan jing ding ti chu, tun lha a, tuni a kahin sei nom hi intin, chule hiche tabang kin gon hi, ipi ham, mi jat le kiva hin akigong doh lal kei ji. Hijongle, dama training nahin chai a, nahung potdoh ahile, kithu thei thei in kithu hin. Tua sanga hi, tua SSL mei mei a ibol u hi. Akit teng le, kithuna angeichat jongle, kithu thei thei in kithu hin. Keng ding khat beh, ahilou le, keng ding a, keng li nei a, keng li nei toh ikon tha diu ti chu, hiche lai a kapu ho neo hi in, chule loi le gol dang dang ho ahi in. Nangho jouse nabonchauva kahin tipna jong hi intin. Ikimuto kit kah seuvin, iumna cheh uva dam utin, bitsel in, ipi ham, ji le cha nei ho jong, aji acha toh, chule ama, ipi ham, a insung toh, tup kei in Pathen in ikimuto kit kah seuvin, eiumpi tauhen ti chu, tun lha a, tuni a kahin sei nom hi intin, kasei nom chan chu tang tin. Kipah e, khat beng u te. Ju min thinglhang a nu pa te pi le pu te ju kibil jong atoh lang a chi che che tu chu la na. Achaina lang chu chi jep jep ding mong e. Ahile tu hin golhang lu, Kamkholun, Lulun lang a hung doh kit hen lang. Ama phat asei din themkhat kahin gon kit ding ahi. Kipa um e. Ima seilou ding ti jongle, akipah lou toh akikilou. Ipi hile tuni nikho hi eiho a dinga jong kipana ahin, kisuhkhomna jong ahin, chujongle iloipau alolhing ikipapi nau jong ahin, ama ivailhah nau jong ahin, anatohna hung lolhing peh intin Pathen in hin lhonpi jing intin, ama toh, ama jong Pathen toh hung kinai jing intin. Loi le pai a dingin jong ama jong hung tao jing intin, eiho loi le pai te jong ama a dingin tao jing utin. Anatoh lampi a hung lolhing intin, hinna damna, lolhinna Pathen in hin pe jing intin, hin mapui jing intin. Chujongle nikho khat le ahung kile a, dam a training achai a ahung kile a, khosunga ikisuhto uva hitobang program ho hi inei thei uva jongle hiche sanga hoijo le phajo a ina bol kit theina diuvin Pathen in iumna cheh uva damna ipeuvin tin, phatthei jong iboh peh uvin tin. Chujongle tuni program hi khat le ni keuva lolhing jong ahipon, ibon keuva ikisuhkhom jal a program lolhing ahi ti hi iheuvin. Akoi koi jong akitipon. Sum cheng khat cheng ni itohkhom a ilolhinsah thei u hi, eiho dinga jong kisuhkhomna le kipana ahin. Chujongle iloipau jong kipah lheh dingin kagingchan. Ama jong tu ipi hile gampam a pot ding hijongle loi le pai ngailutna ahin nei jinga, khosunga kaloi kapai hi kei a dinga eitia kaloi kapai hi ti hi aman jong ahin geldoh jing thei a, eihon jong loi le pai a igel uva, loi le pai a iumnau hi alhahsam lou ding hi kei jong kadei in na. Langkhat a Delhi che masang ho chun loi le pai jong bonchauva koima jinei nailou ti ding ahin. Aga kipotdoh kum khat kum ni kah a loi le pai ho jong ana jinei jongle, pasal kiti henlang numei kiti akoi kihi jongle, mihem khat chu hung jinei phat le gollhang le ajinei ti chu kibang dih lou ahin na. Hijongle ajinei ho jong kahin kipapi thotho in. Ajinei ho hin, ajinei hon jong dama ji anei uva, aji toh kilungtoh tah a aum uva, cha le naote ho jong anei thei jal un Pathen thangvah in um hen lang na. Hijongle eiho jong mabana itobang chu toh jing ding ihiuvin, ipi hile, ajinei hihen lang ajinei lou hile loi le pai ihiuvin, loi le pai a um ihiuvin na. Loi le pai a iumnau hi akoi koi in vang lotthah min nei pou te ti hi tuni lha, tuni phat a loi le pai ho jouse jah dinga, jah ding le melchih ding le het dinga kahin seinom hichan chu tante, kakipah e. Pame kha beng te. Golin. Hilanga hung ding o. Masangin ni bol ve ne le, chuti bangin thupi tah in ni bol lou. Jin an le masanga chu le gu no mo mo sara sang ti mo mo a chu ni bol le na. Tuni a hi le loi pau. Tho neo service ni la la mo to. Ma na le ma. A chi ding lo, a chi lo la la na. Ya chu ni ma na hin. A do min. Ma ya. Ye long to ta in su mi la la to te te to. Ba la ya chi min chi. Ni sa ko ye min ke pa na sa long te. Ya ka na ya. Na chi chi ai. Ko. Tao neo ka ti lo ni ti chai. Sepai ka ti hi a ha. Ai bang a chu na ko la mo ha. Ni la ma. Ni pon tho khat hin zo ko zo la ko. Na a zo le nom ta zo de ma to. Ni ha bang hin ma hin nom ta zo de hin. Ai hin kun nga a loi pai ho in hei mil kha dam ti ho ke ka lung do ngai tan na. Ya, sala. Tunia hi a keng ning kichoh jou lou hin. A ban kit phat le vang. Aman lo an mu training an che lo an mu lang le vang. Keng li nei khat beh ti tau tin na. Kitho khom ni thei thei kitho khom tin keng li khat beh kitha diu. Phat le chun amang. Sepai hitai ti. Kihet chihna na. Picnic khat a chi diu ahi, chu kei sei nom chan chu tante. Pa me khat beng u te. Tua Golin in a sei chu het them lou chu na. Tuni nikho kin gong kibol hi ipi ham. Houna tang ho, pastor, evangelist, ahilou le houbung upa ho taona mang kikou hi jong le, maicham toh thakhat khat ahi kit in na. Hiche kin gon pa hi, Pathen in damna phat phai piu le, alen jot cheh, ahoi jot cheh le, neh le chah jong alhing jep in kibol nalai u tin, thase pou te, pontho tah in pang jing nalai u te, tin ahi in. Abana hin, Golhang Jojon hung dingdoh in tin, aman ahin sei ding hi le, mess commander na, tuchung camp go na ti u tin. Camper ho, nopna sahna uva mo. Tuchung camp director, ahilou le mess commander ijakai ama hi jeh hin, jan imu man lou, chule jingkah matah thoudoh a, salen lang a dal a, hita na lhai ana chol le hi jeh chun, asei nom, report jong hin bol in tin na. Sei le ngai na kisei chai sung kei ta pi jong le. Khat kan sei ding. Sungding lum chu sei da di kati le nahon sei te na ti ji vin. Ai, sei du chu. Sum chu abon hung kisei jou jong le, alhangpi in 7000 kimu in. 7000 chunga chu lim jouse hung kichai le. Themkhat, 100 200 chu deficit kichen cha chun, Golhang Thanglin toh, Lalboi in pedoh pi vin, amani chunga jong kipa thu sei kit vin. Khat beng u te. Kei ka cholna lang chu le in sei da tai ting a ji chu pem te le. Hinge apatna chun ka cholna hi jong le. Tunia kilungtuh tah chalai a i lam khom uva, i nui khom u hi chi ka mu le kei ka kipah in. Kei chol lang chu hin sei da tang ting. Eiho kikah kicham nom hen lang. Phat ki jong le hita program i man ting u jong le. En hun loi a ki um in, a lam loi a um in, a nui loi a um in. I kikim soh kei uvin. Chi a nopna hi in, loi le pai khat. China dinga, vailhahna dinga, program i man na va lolhinna khat ahi in. Chu chu, thumakai, hita di le. Loi le pai, loi pau, Jangkho, tilkhouna, themkhat kan sei nom in. Ka lunga thil khat ahung kilang in, Jabez in, Israel Pathen henga taona manna kan gel doh in. Jabez in, Pathen koma chu, Israel Pathen koma chu, hiti asei ahi in, lhinna ka nei poi, boltheina ka nei poi, hijongle, ka gam nei kelit pin, nei dom sangin, nei dom sang teng jongle, ima nei suhset thei lou tin nei lha kang hin ati hi na. Hichu i loipa diuva hoitah kan deilhen ahi in ajeh chu. Hinge Pathen pan na gam na kelit pi tai na, na dom sang tai. Ahile, nanga dinga kivat chu Pathen pan na lhaso lou ding. Na, hichu kivat ahi in. Keihon ijat sei u jongleng, apia, ka dei u hung tam le nangin, na lunga chu na chin jou lou ding hin, keihon ken achom pen kan deilhen chu. Na nu in na chi ding kona, nan vailhah tei ding ahi in, hoitah na kichin ding, khivui banga na kiva, ban le Pathen nan lha kang lou ding, chu kan tip nom na hi in. Hung doh teng jongle, sum chu nangman het tan na tin ijat na tu ding ahi. Tua 7000 ho, keng ni jong ahi pon, sasel kicho a, 7000 na, 7000 chunga deficit jat kilha hi ti jong na het soh kei tai. Hiche chung chuna nangin ijat nan pudoh a, keiho loi hi, hi tu sah nom jongle nang thu, keiho le free a nanga pon a na pudoh nom jongle nang thu hi. Hichu nangma kigel a tin, ama jong hi, i neo a kon a hung kigop jing pi ahi in, Mi lungneo hin, hijongle, tunia hi gel le, alhasetna jong tamtah um ding hin, akaonomna jong tamtah um ding hin. Lunga lang lou ding ting chan hung lang mai thei hin, hijongle, nalunglet puma nakalson ding. Kisei ma banga chu, na inkote deisah, naloi le pai kihon kadeisah dan le, nanun, nan deisah dan tabanga kal nan son ding ti chu, kan vailhah nom ahi e, ti phat chu ta. Kipa me Khoibeng u te. Jinei chanei nunga jong min service amu thei nalai hi na. Kum akipe le, phat kipe le tina umpoi. Pathen henga taona jong kigeldoh jing utin. Adang ho jong lolhinna nei tenga hile, hiche tabang phat le gop khom jiji ding na. Chuchu keima kona suggestion khat hin tin chule, adang chu ga share got ta ding kating. Tuhin, tu chunga ikipa nau, loi le pai kisukhomna hiche che jongle, amin putsah thei a nei u ahi jeh chun na. Service itiu chu, ei vanga chu ipi ham, akicheh kiseidoh lou lai chu, na tu chan ahi. Hiche jeh chu, gollhang hou neo hung dingdoh intin, Pathen lungsetna, ahung lolhinna, hichan ahung lolhinna tiu hitin. Pathen in hichan chana ahin puihoina ahi. Chule hichan lolhinna dinga space ijat vei nalhai mong mong am na. Ijat vei losam am, ijat vei na lolhing ham, chule medical check up ichan a ha am, alol atham vam, akong atoka, ipi ham tia ning ka ho chu. Detail in sei ding. Chalai loi le pai ho. No, king gona kong tha kong Pathen phattheiboh kachan jal ahi. Pathen thangvah in umhen lang. Tuni na kin gona hi kakipana hi sei masang kati. Kakipah e. Kalolhin jong hi tu hapta chu kihe pan ahi. Notification a chun Sunday nin kamu nan. Ahivang a calling letter pahpa vang chu jan hi khatvei nia chu kamu pan ahi. Kamu ni nilhah a chu, kamu ni nilhah chu vang kase, koima kaga kimu man pon. Kamu masang nilhah chun, golpa Sese hi lentol panga ana toh, sovin kakisuto hana. Kasei le, na im e tin, lunghang in. Aki im ahipon, nahet them diu chu, kahung tao masang hi. Kapute jong kahetsah man pouvin, kasopi kou kanao ho jong kahetsah man pouvin, ajeh chu calling letter kimu mu hin, tulai in document jouse jong online a kibol tan, online a hi ni 10 val lut ahi. Hiche phat na hi offline a gamcha la kakibol ahi. Ajeh chu offline ahilou a le chu kache ding le kapoh ding umlou ding ahi jeh in, imama kakisuhtoh jeh a, nopma jong vah man lou a, kana kingaito jeh a, loite ho alhase jong nom maithei hin, ngaidam kahin thum in, tuchung kathil, kalolhinna hi sei le, SSC a kona GD constable in loipa Gogol toh hin eiho lah a, seithah min in eiho ihet dan a, asangpa taute, asangpa hilou le tamo itiu na. Keiho thum hin kana bol u ahi, form fill up hi. Kana bol u hin ama, sangpa hin written a chun ana tou tapon. Kei le Gogo hi written ho kachai hon in, physical chan chu kana kilhon khom hon in, physical chunga hon in. Gentheina kichan ham, ti chu kalhaina hi hin sei kate. Chi kalhaina kahin sei masang hin, sepai a kana lhai jat hi li vei ahi e. Li vei ahin, lampi a kangmou toh kachuti jui hon le, Pioneer camp lang kagalhai lut ding hon. Pioneer hon in kangmou e. Hoi langa lhai lut ding, hoi langa che lut ding ham ati. Achu, sepai lhai kei ve. Niti sepai lhai langa hung lhai. Alhai na, na kevel na diu chu. Thang lang pai tai tai, kahung le leu le. Anu ka apa jong kadal mai lou tai. Mi sagi lang chu kakai mong anei tai kei le. Nei le pa. Nei le ho chu akap mong kei le. Kei la, hoi le pika mala la kami jat to. Kalei copy pa chu kavet le, kiso le le. Kanui le hung nui kit le. Oh, cha nang nang ji. Che, gari jo in keiho jo chu in anga tho e ta le lu lo. Pu ne de ka chu. Ava jo chu in a hon mo min aji lut nu hin. Alhai lut lo chu. Aji lut le. Ijat nam khat chu kaminu um talou, ka chest number u amu talou, lungdong u hin. Ka gale lhai lut, ka sei le amo, chu amo nui jing. Chu chu hin tin. Chia ka lhai a chun, ka lhai got le hin. Certificate hi lhing lou e, kum lhing lou na. Ti a hin, kum hi lha thum ana kivat nalai. Ahile, chua hi, sepai hon try sah mai mai le ti uvin. Ka hung lhai kit tang le, pakaro chunga ka lhai kit uvin ahile. Meitei khat chun, ka hung ka lhai ta le, ka i dal pha lou jeh chun in peh lhu nei le ka lunghang behseh in ka tho ra ka ama bou chu ka dal a ka peh lhu a ka din dan hon ahi. Sepai duty pu pa chu i nuisat kit hon a cha chu i kai doh hon a, kina kha khong cha i kai doh hon a lam pam a i din sa na gari ka nga na gari a i hung pu lou a pam lang a i hung tha ro kit ve. Chu chu ni ve. A thum ve na chu le kei certificate na hung kipan na ahi tan na. Kei certificate na chu Peace Ground a hin, chulai tah chu, Gogo toh hin, golpa Gogo toh hin, kana bol hon in, kiha bol ti dam cha chun, chomkhat chu ka kiha bol le, kei sun jong le, khosung khu ka vel le hin na. Ale ka kiha bol le, eiho thinglhang mi ti sei dam. Tup le doi neo le, i khat grung grang kisan. Ahivanga, i tahsa ding ana kigel ji lou hin na. I lunggel pa bou chi hi, loite hon jong. Masanga ini bol lou diuvin kahin temin. Chi chu ajeh chu kei jong chi kabol jeh chun kasung in ahin jou tapon. Peace Ground kalhai lai ban tan. Last round hung kiban hin. Kamasanga hi mi nga ham khat bou um ahi. Chua hi kapam hung suh pi ham na. Kapam lhai ahi jeh chun kapam hung suh phat chun. Alai lang kamo jeh kathei lou lou ahitai. Chu hiten tuchung hi le SSC a dinga first time ahin, ahinla sepai kalhaina dia ali deina ahin. Chua hin. Golpa Gogo toh kalhai. Golpa Gogo vang chu dal a vang chu kadal pha lou hi. Ma ha. Ajeh chu ahile, a PT jong ana kila lou. Football jong kichim lou. Ahile, jingkah pung 9 pung 10 a ana kithou. Chua hi, tup le doi vang inei a le lolhinna ahi tei e. Nu le pa lungset, nu le pan taona Pathen jal a igeldohna jeh jong hintin, nu le pa phatthei chan jeh jong hintin, keima hatna le lhin jeh a vang lut dingin kakitahsan poi. Hiche kalung chung hin, nga vei ha, gup vei ha khat hi kalhai jou lou jeh a, lampam a katou jiji hi, kakichol jiji hi. Sepai hon jong lhailut tapon nate tiu ahin. Kalhailut in jong kho kamu pon, loipa Gogo hin chibai hung bol ahin. Chibai kabol chu kahe in, koi ahi vang kana het lou ahitai. Hichan a chu lungchang a hung kipan ding le lampi um e. Alubu jampi asuh chate e ti tabang a khu. Ei jong kipang jing ahin chu chunga chu, Pathen lungset jal in, mabana medical ho kahin bol in, medical a hin, January date 8 ho hin dap lai tah ahin, medical bol Koirengei a phai, airport lui ti leu hin, het pen leu hin, chulai mun a kahin bol u hin, chuvah chun, muscle malfunction khat kana nei in, chuchu kaphahsah na hi, tuhin kakijen jen le ahung dam dom tan. Hiche muscle malfunction chu ti sei dem tile, itahsa phe hi, ei thinglhang mi natong ho hi, ijit jit na lang pa len tabang na. Ijit lang mang pa hi, ijit lang ban len chu, ivei lang sang a chu tabang a hi, kaphahsam lang hi, themkhat aphe tam diu ti dam, aphe kom diu ti dam. Chu, chua kona chu themkhat reject kahin mu ding tabang e. Ahin medical hi, akicheck ho sese chu hin sei le, ilu langa pat in hin sei le, imit ahin, ibilkol ahin, inahko ahin, ikam ahin, ikhut ajan le jan lou hin, ilengko hi, ani nia hi straight, straight lou kipe kit ahi. Chubana, i-oi sunga hi, isung hat hat lou ti, amahon jong check abol uvin, ijun thahna, itoh ko ti dia. Pile case nei nei lou ti ho na. Khongai ta diu, chulai chu hin dong ngen na. Ijun thahna, toh ko na ti chu avet jing u ham? Vet lou sang sang a, i underwear jong ikup chan a kisuh thei lou. Kisuh lha pei a, kot phung a kikoi. Torchlight chu torchlight e. Chi chu hin, aban le kengto ho flat foot ti di ham. Akive kit in. Lu langa kicheh ho mit ho chu le eye blindness toh vision lang hi ahi. Vision chu 15 meters ti di ham. Akona 10 meters ti di ham, akona hi ABC chang mecham u ti tia kisum chu ho chu kisim ahi. Night blindness a chun color chom chom kihal in tin akikah la chu number hung um, ahilou ham le thuchang um, ahilou ham le line jui ding ti ho hung um in na. Chu chu kabol in. Adang cheh cheh a chun vang kahung perfect ahi in. Ahinla kaphasam chu katinggu ahi sah uvin, katinggu soi ahi sah uvin. X-ray kilah jong le normal hin, X-ray jong chu atahsan kit pouvin. Sepai camp a X-ray thum vei kakilah ahi. Thum vei kakilah jou, sija hi ni vei kakilah kit. Hiche va, hiche jou a chu RIMS Medical kahung che kit in, RIMS Medical a hin, District Hospital a X-ray kakilah, ni vei kakilah kit. Ni vei kakilah le doctor ho lungdong. Chuphat a ka submit le, amaho measurement abol kit uvin. Ahile, MAOC normal hi phat chun, aban merit list ngah thei dingin kahung um in, merit list a chun kahung lolhin jeh a tunia hi chelai kin ho hi nei gonpeh thei u hi. Pathen eima puina kahetna chu hi ahin. Injou in loite hon ahin sei bangin 2017 kichai kum chun loite ho koi koi ham khat toh jan in katou khom. Ahipoi loite ho service ho hen lang hoi hijongle government hi kei hin kum 3 sunga kahin tup ding ahi kati. Pathen in ei dinga chu eigonpeh jong hintin, chu kahung lolhin kakipah in, loite hon tuni nikho thil nabol hi achamkim set in, kalung akim in, kakipah in, ahin vang tile, kadei poi kati na ahipon. Khulang kache le i-umchan diu hi, kan lhangai ding, ipi kahung ti dam kahepon. Tuni chela speech neo tah tah nan seiva pat a chu kalung ahal ahi in. Kalung ahal, seilam, inu ingai toh, i-u inaote ingai toh. Nangho loi, eiho lom gol ti jou a Ulen in asei bangin. Loite hon jong nangaidan u nahin sei in kakipah e. Kei hin chu kum a kana kitepna chu service kahol a. Pathen kataona neisanpeh a, kalolhin ahile, kalha khat lou masapen pen hi, abon in 50 khat in pen ate kana ti hi. Ahile, chuna bana anina hi, kei gel dan ahi. Anina ho hi, achom chom hita jongle, anina hi kei chun insunga, inu ipa, inu in, ineo a pat a, jeep le car, tiam khat ati le, second hand khat beh, loan a lah thei ham, na pi a bol thei ham ti chu, lah ding kana ngaito ahin, ahijongle chu chu iti le thu chom mai tan, hijongle, keima jong hung kining khi ning kati. Loite hon nagel nadeisah bang, keima jong kajo thei a le uicha khat beh toh nange. Yes, keima loite koma kakitepna ahin. Tale, chi kin gon nabol u hi kakipah in. Kei chun ka insunga kana tup chu ka insunga hin government service mu masapen hinge tia kana kitup ma hin. Katupna bana chi kum 3 katup jou chu kum 3 aval tan. Gasei ding ahivangin, a process chu ivetna le a kum 3 ahin na. Chi jong chu kajou in, kakipah in. Loite hon taona nei gelkhoh jal u ahin. Khosung mi ho le nu le pa te taona gelkhoh jal jong ahi. Chutah le nanghon nahin sei u kana geldoh lou ahi. Loi le pai lah a government service mu masapen nei ti. Kei chun khupson khu kana gel ahi. Ni chu contract ni jongle na. Service kiti chu service ahi. Toh le tham le nangho jong. Service akiti vanga hi, government a akiti vang, nikho thalou tho kibang thotho ahi. Itoh itham nauva chen pang leu hen. Eiho a dinga jong, insung uva jong kinepna hi thei ahin. Loite ho chunga kakipana chu chu hintin. Ban le chi kin gon ho hi mabana Kinei lal lheh hen lang, kibol mo lheh hen le. Anei ten, atam to ding, tina jong hi pon tin. Eima kiphalna kha min, akit ding le, na bol u te. Keima training kahin chai lha lou kahin mu lang le. Keima in jong kabol thei kham kham in, jong le, hin bol ing kating, mabana ipi kabol thei ham chu hin kivet kit ing kating. Chutah le, kakipah mama jing in, jan lha a football leng jong khupsan booking ahin bol in, kipah um in, chutah le, loi te ho jong, nahung kikim sel uvin ahin tunin, loi pa khupsan ama jong, toh le tham ta le hi jin, ana chi ta jong le, abana hi U Let le Isaac jong amani chunga jong kipa thu kahin sei e, jan lha pan in eijui uvin, itoh itham nauva eijui uvin. Mabana jong amani jong eijui peh diu jong tin, aban le, loi te vailhahna nung tuni tabang kim jou tapon ten na. Loi le pai lah a hung hin. Akingai lulu, akikina nom e ati bang i kinahna kan jong um ji chu. O sanga kihouna kan jong um ji in. Hijong le, loi le pai hina, ti sei da, English ten, "Don't take it to heart," ti tabang in na. I lung sunga lah lut behseh lou ding in, iti sei da. Eiman jong tohna tabanga lahna ding hi atam jo hung um ji. Lungnatna behseh ana kilah pou tin. Loi le pai kah a, ken kasei khel, katoh khel, kathap khel ana um jong le, nei ngaidam un lang, kingaidam soh kei u hitin, mabana jong, nahon jong, kalhahsam nikho le nei hin tilkhou un lang, kalal nikho jong le, kahatna hung pang uvin lang, kadammo nikho jong le, kadamna hung pang uvin ta, loi te ho hi, kahin ti ni hi ve. Amen. Tuhin, samun phat hin kila in tin na. Kasei nom atam in ahin le, mi lunglhom akihi jeh in na, akihei nit kit ji tan. Jong le, geldoh kham kham in hin sei ing kating. Tuni nikho a hi, kipana thu jong isei thou diu, lungholna jong isei thou diu. Kitilkhouna jong neokhat hung jao thou dingin kagel in. Hijeh chun, akhatna in, thutoh neokhat hin nei kating hi. Jojon toh, Lalboi, hoila ma Lalboi. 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 Tha chol ham. Thu khat katoh nom hon in, Jojon toh Lalboi in, asetnan ma gel hih vo na chi hi, eiho kah a, anopna jong ahin tin, thutah jong kahi thou in tin na. Ase a ana gel lou ding ho. India sunga hi alhangpi a mi ijat um tin nangni khat pen nei seipeh hon o. 1.2 million. Billion. Billion. 1.2 billion le. Tuni la, ale, nabol uvin khat pen pen in donbut. Tuni la, tuni nikho a hi mi ijat kisukhom ham lai a hi. Mi 13. 17. Kin sei tang e, oh, mi 16 ihiuvin. Hijeh a chu, 1.6 billion lah a chu mi 16 bou seh tuni a kisukhom uva. Loi le pai hi themcha bou ihiuve ti kana seidoh e. Vannoi a mi ijat um da diam, hiche lah a hi mi themcha khat bou hi loi le pai a ikivoh khom u ahin. Mihem hin nikho jong asot poi, hiche idam sung uva ikivoh khom soh uva hi. Ahithei chan a kingailutna hinkho iman diu ahi tia, ti deisahna chu kahin doh ahin na. Hiche a chu leiset chunga hin mi ijat um a, um henlang, mi vom mi kang tam jing henlang hijongle, eiho loi le pai themcha bou kivoh khom ihiuvin. Ase ama, ahoilou ama jongle isemphat diu, iseikhom diu, isuhtoh diu, ikivoh khom diu, kingailut diu. Ihinkho jong asot lou jeh in, hiche a chu, kitilkhouna le, kitilkhouna tabang a kahin sei ahin. Anina kalunghanna chu ahi ahile, phat hi ache in akino behseh jing in. Keiho, kei kahin, Sese ahin, Paogen ahin, atah le Gogo ahin, Lungkolen ahin, keiho se jong Pathen lungsetna jal in, ji le cha kanei thei tauvin, hiti chun, loipa Paogen cha neina hi, alam a hung chun hi, ta in phat hi, igel toh abang poi, keiho jong, hiti chun, ihinkho hi, mun khat a i um vang uvin, akibang tapoi na, keiho hi, mun khat a chu i um thou ahi vang a chu, i dimension akibang jep lou chu. Chuti bang chu ahin. Tua chu, alangkhat a sei ding a scientist ho chun dimension chu, length, breadth, thickness toh time puma chu fourth dimension ahi tiu chu. Eiho kah a sei ding a chu fifth dimension chu ahi chu. Ajeh chu jinei hinkho chu dimension chom a kikoi tale na. Achom a seilou ding, eiho ka sei ding chun na. Dimension hi kium khom thou ahi va, kinei khom thou, kidon khom thou ahi vanga. Dimension hi khat um chu. Hiche ahi jeh a hi, kum lhung kei a hi, keiho, jinei chanei ho hi, nei ve leu chun, koima cha service nei kam lou chu. Hitia chu, genthei tah nikho tah kiloi, ti chu. Ahivanga, nikho khat sun sun loi le pai te toh, hinkho nom kimang ding, idol a kitha ding ham na, ka tha onom dan chu na, golhang ho sa ka tha onom jo jo, golhang ho ka challenge nom jo, ka tuni golhang ho na pan na, ta nei, papi ho sa na tha o se jo jo. Lam ding ho le keiho chu, phat ta le ka so. Hello. Lam ding hian nang la sa ding jong le, ajeh chu keiho hin phat ni a vel ko kit thei hi tapoi, phat ijat ham kichai hi tai ti hi ka kigel doh ta chu, ti chai. Thanom u viting thadau kiting lang pan ka mo ka kingaito uva ka la, ka thanopna thei chan uva hi pan ka la hi ngoi sa o. Hiche nangho hin phat ni lungset tah in ke kum le lhan kisei le keiho sanga tah jong nang nam dei la hi jong le thil kiti hi, phat ni i dalhah ding ahi le na. I dalhah jeng chu kinungkoipi thei lou hi ti hi avel in thah gel lou kit u hite. Hiche a hi papi themkhat jong i um uvin, golhang jong i um nalai uvin, hiche ahi jeh a chu, papi ho jong hin kum lhung kei a hin na kitoh i ji cha, ipi a kivah dem, ipi le ipi kisutu dem ti i gel jing lai ahi. Hiche jeh a chu nikhat sun sun ka loi ka pai toh hinkho nom ka manna diu hi ahi pou le ipi ham. Kum lhung kei i dam sunga kigenthei dinga nikhat loi pai toh hinkho nom kimang hen lang, nekhom donkhom kibol ding le, ibola, hichea chu ka jao da diam ti lunggel kinei hita chu o. Ahile, ei gentheina chung chun a kile tilkhou doh hita chu o. Hiche a chu, hiche chu khat hin tin ani na chu. I loi pau, Hahou hi, tuni ka lungholna khat kisei hen lang le. Hahou chung hi ka gel a tile khat, achaina ding dan a ka ngaito ji chu. Hiche a chu, hiche jeh a chu, loi pau kan challenge le nom kit, kan challenge nom kit na chu, tuchung Hahou, lungsetna jal le ngailutna jal a, loi le pai ho, kingailutna jal a. Hello. Hiche ni program i man khom u hi. Akhatna hi a le vang chu. Hello, hello. Battery hoilou hi tante. Akhatna hi a le vang chu. Ka lhaset nau hi. Ani nei sa ho na. Lekha sim talou ka lhaset nau vang hi. Kile lou ti ta chu. Hia chu. Ajin nei nailou ho, golhang ho, service ho lai ho, lekha sim jang lai ho. Ka challenge nom nau hi chu. Tuni, apatna toh achaina vang. Nahisah lou diu chu. Tata kasei hiche hi. Akhatna toh patna jong nahisah lou diu. Akhatna vang chu ahi jong le hitante. Anina, thumna, alina, ngana hiti chun um u te katia kasei nom ahi e. Na, nidang lhadang jong. Hitin kipa gu nop nikho nei khom u te ti kanop nalai chu o. Nangho bang chu athumna chu MPSC, UPSC, AP exam hi jong hung lolhing uvo. Tin kipa nikho hi mang khom khom u te. Tuni achaina hisah pou te ti chu loi le pai a kona kahin tilkhou nom hiu hin tin. Atah le tuchunga hi thil kiti chu. Tui jong hi vadung jong hi ahung lon teng a le, vadung neocha cha ahung lon khom a le, achaina la tui len hung kisoh ahi in, na vadung len hung kisoh ahi in, i panlah na ho hi, vadung, na ngaidam in, i panlah na ho hi, alen a kona neocha ni jong le, na min vang kasei lou ding ahi, min nakisei a le, isei khel a um nom ji in, hiche jeh a chu, na panlah na jouse hi, loi le pai te ho, kahin kipapi soh kei uve, kei kalung lhai mama ji e, panlah lou pen loi lah in kakigel in, hiche a chu, na panlah na ho, i tohgon ho, i program ho, lolhin na thei dinga, pha le jong, lunggel, ijakai na hin, i khat ho hi, kakipah behseh jing chea chun, nabonchau chunga kipa thu kahin sei in, chuna bana chun, loi le pai sung hi hen lang. Alhangpi a tuni chu loi le pai lom, alhangpi a kisokhom hi u chun, hiche lang hi focus jeng kate, tuma bana i ham tia, loi le pai sunga, gol le pai sunga, iti sei diam, la khat in, asilai sem phatin eidei tauvin te ti chu. Asilai sem ama kha a jong le asem phatin in kigong u hi ti loi le pai sunga hin na, kimakhomna sunga hin. Hiche na bana chu loi le pai sunga hi kingailutna khankho, nunkho hi na jong le adamsang dingin kigong soh kei u hi te in. Lhasetna, lainatna, inei kha uva jong le, tuni nikho kingaidam u hi tin, nang lunggel jong kila maithei, na lunggel jong kila lou maithei na, nang hitin bol u te nati maithei, nangin chuti joh in bol u te nati maithei. Chujong chu kila maithei, kila lou maithei hijong le, chu na lunglhai lou mo lou diu, na lhaset lou diu, i lunghanna ho i kingaidam to diu, na, Hichea chu thil kiti hi aphalam joh in lau hitin, alhase khat jong lhamon joh u hitin, hiti chun, abana jong loi le pai hi na jal a, i kimanchah to peh diu le, ase lai, ahoi lou lai sem to peh dingin jong kei jong, o hitin pan nau hiti tia chu kahin kikhum nom na hiuvin, loipa Hahao jong, lungset tah in na jong, sepai in khuan, anom poi, aha e ti chu nana hetsah ahitai, experience a na toh, nana kihaosa, nana kivopsa jong ahitai, kahin sunglal dih poi. Hichun na chungchon a chu, keima lam in kisei nang sepai hi ni vei kalhei in, ahin, akhat veina hi, kanunga ho hi, kalhun jou sot tah jou a hung lhung u ahin, ani veina ahi, ahile kakal ana in, kakal nat jeh ahi, athumna bou a kapan ahin. Hiche, hijongle, kalolhing jou poi, ajeh chu, sum jong gatohdoh ding jong kanei jou poi, sum jong kinei poi. Alangkhat a hi ka medical a jong ka fail in, tattoo ho jin. Hijongle, golpa katilkhomna nom chu, loi le pai mi hijat kilolhing jou lou ahin, nang nalolhing ahin, ta chapa kapa chapa nati a, nakha nape a, napan ngai ahi. Ajeh chu, vannoi a sepai hijat nom ham. Sepai hijat, mi hijat in training ajo jou ahi a le, nang ibol a najo lou ding ham, ti chu, loi le pai a, hina a kona kahin tilkhomna nom. Hatnante, na, genthei jong um inte, chol jong um inte, khop jong um inte, ning kata jong um inte, jongle. Pasal, iti dan a, golpan ajo ahile, kipa chu, itobang condition hijongle, najona teitei dinga tilkhouna kahin sei hintin, panla jouse, tuni nikho program hi nang ipi hijongle, lolhinna thei dinga, aning a ka a an hon, bu hon, me hon, ijakai bul a bal a kona, ale chan gei a pan hinla jouse jong kipa thu kasei in, ule hen nang ngaisang hijongle hung vai, eiho lah a hung jao hon a, ijakai a, panla thei chan a hin lah hon a, kipa thu kasei soh kei in kasei hi, jong nei ngaidam uvin na, Thinglal pen le Sampen hijongle, tuni lhah phat phat a, eiho, i kimuto nauva, i vakhom nau, i vakhom nauva, kasei nom, kasah nom, hichan chu hitan tin, tuin aphat, ule in, an kong sokhomna diuvin, taokhomna le, asei nom chomkhat chang em jongle, sei tin ama phat cheina, ana pedoh tau le hite o. Kipa soh kei nauvam, kakipah e, kei jong kakipah mong mong in, thilpha bol kiti hi, min ahin seiphat ding deina man a bol ding ahipon, chule, kiloupi sahna ding le min thandalna dinga bol ding ahipon, Pathen geldoh jing puma, ngailutna neitah ijo kham kham a, tamtah ibol jeh a thilpha bol akihipon, neocha hijongle, min angaichat chu ipi ham. Tuni nikho a jinei chanei ho jouse hihen lang, jinei lou lai ho hijongleu hen, ithan ajo laise, mi a dinga thilpha ibol thei laise ahi, khangthah ikigel jing ding u, lungthah ikan jing ding u, thilpha bolna lama pan ilah jing diu ahi, ti chu, phat chomcha ibon uva, ihet diuva kadeisah jeh a kahin sei ahin, losapna, lhasetna, thina manna ho tobang, lunglenna khat inei teng ahile, kagolnu, kagolpa ti khu loi le pai ngailutna chu asang dehset jin na. Eithei ahile, kingailutna hi lhaso lou ding. Hiche dinmun hahsat nikho geiya kingailu jing thei ding le, kigeldoh jing thei dingin, hinkho mang dingin tuni nikho naote ho kahin tilkhou nom uvin chule. Abana kahin seibe nom kit khat chu, janlhah in, football pehna Youth Club President pu jong ikou uvin na, ahungin kakipah mama jengin, hitia hi, chenna jol a kho haosa ahin, chule houbung lamkai aumin, houbung upa houna tang aumin, nu le pa te lah a kum tam aumin, kah lah hin kaseibe nom chu. Namitmo ahile, nakhosung nahoubung sung minse thei hi. Lolhinna nanei a, tohdoh boldoh pha nanei ahile, nakhosung nachoisang ahi, nahoubung sung nachoisang ahi, nangma bou dinga lolhinna ahipoi na. Thilse, minsetna theina bol a jongle, hitichun khosung le houbung sunga dinga, jum le mitsinna ahin, thilpha iboldoh uva le kho le houbunga dinga, mai alna ahi ti chu geldoh jing u hitin, ichena chan uva, Pathen geldoh jing u hitin. Thilpha bol, thase louva, panla jing ding le, kho le veng, choihoi jing ding, semhoi jing ding, kiloikhomna, khosunga um ho jouse jong, choihoi le khantousah jing thei ding le, kipana lhut jing dingin Pathen in phatthei eiboh uvin tin, chule eiho jousen jong hitobang thilpha chu geldoh jing u hitin, khat ahatlou alhasam chunga thilpha bol jong thase pou te, ti chu naote ho kahin tipnau ahin chule. Tuni nehkhom ibolna diuva hin, ijouvin kipa thusei ho chu ken jong hin nganse tan katin, lhacha dinga kikou tum jong i um pouvin. Eiho le eiho ima jouse kibol u ahin na. Hichena chun alam jong i lam uvin, anui nui uvin, achat le chi malcha sutoh i um uvin. I bonchauvin, eima eima hitheina cheh a i panlah nauva hin, khat le khat kilunglhai to soh kei u hitin, khat le khat, khat chunga khat kalunglhai soh kei nai, kakipah e, kagol chunga kalung adam nai ti vetsahna dingin i khut u ha beng in khatvei beng u hite na, kingailut vetsahna. Tuhin, hiche i kihon u, bu le me ho hi, i hon khel uva, ana twimo kha jongle, phun lou hel a i neh ding, atwi a jongle, oiva sena i neh ding u. Ken ankong i sokhom theina ding uvin, hatlou tah hijongle taona hi mang kate, mit na sim chu te o. Kakipah uve Pakai, tuni hiche, keiho, khosunga khangthah ho, neo a pat na hung kiloikhom jing, kanaote ho sin, khu amanna ho va, nangma geldoh jing puma kimanchah nauva hin. Hiti chun lam chom chom in nangin phatthei naboh in ji le cha ahin, tohmun chom chom khut themna, bol theina chom chom nape in hiti chun, India kivaihomna noiya sorkar thal meipum dom dinga jong lolhinna hin nei, gollhang ho neo lolhinna nahin pehna chunga kakipah uvin. Tuni nikho hin hiche Geljang Resort mun a hin, neh ding don ding kakisem uvin, kalam khom uvin, kanui khom uvin Pakai, kabol katohna houva nangin nei umpi uvin, hiti chun kisuhkhahna thei, boina thei chom chom ho a kona nangin nei chom hoidoh uva, kisuhkhahna boina imacha umlou hel a Pakai, bu le me kihon min thei le, loi le pai kikah a kingailutna thu ho kihoulim thei a phat pha neipeh jeh uvin, kakipah in sangtah in namin loupi kathangvah in ahi. O Pakai Pathen hiche loi le pai kikah kingailutna hi nangin hin khantousah jing in lang, khat le khat kikah a kamchang sohdoh ho a kona kilungnopmona thei ahilouva le khut le keng a kona kisuhkhahna thei ho, aboi thei ho jouse Hepa nangin neihin lahdoh peh uvin lang, kingailutna hi achaina amang bei hi akhangtou jing thei dingin nangin neisempeh uvin lang Pakai. Mihem hina seikhel, gelkhel, bolkhel um a le alaiya nangma hung dingin lang, loi le pai kholgam a um hihen, khomun a um hihen, natoh chom chom, kineh holna chom chom, line chom chom a hung lhai cheh ding kahiuvin hijongle Pakai, loi le pai hina a vang kikhen lou hel a kingailutna hing jing dingin nangin nei umpi uvin lang, neidinpi jing uvin tin, napanpina le nanga kona ngailutna kahin ngaicha jing nalai jun ahi. Pakai Pathen, tuni nikho hiche neh ding chah ding hung kibol ho hi lhasam tah, lhinglel tah hijongle Pakai, nangin phatthei neiboh peh uvin lang, kalah uva nangma jaovin lang, kaneh kadon ho chunga oinat, lunat, tinat imacha umlou hel a Pakai, khut le keng imacha kisuhmo umlou hel a, oiva sena kaneh thei uva Pakai, hiche hi nangin phatthei neiboh peh uva, tahsa le lhagao va hatbe cheh chehna kanei uva kingailutna sem hoina kalbi phatah a manchah pha pang dingin phatthei neiboh peh uvin lang Pakai Pathen, hilai mun kahin dalhah uva, in kalhun tokah seuvin khat cheh in na Lhagao Theng in neipeh uvin tin, napanpina ngaijin hijat a chu hatchungnung Pakai Jesu Christa min theng pana kahung tao ahi. Amen. Aneh masangin chibai. Chidi vai som tau tele na. Camera test na ning kap ti ha. Oh, camera test na ning kap ti ke. Lang ho, lang ho. Bo, don don jeng tau na. Pau. Chin the ten don kham khan na te. Hitabang Buvalo vai le Gogo vin an na na pui. Gogo toh kijah mana an na an na ki. Ka pi o tung toh le kipa mi te. Ka pau. Sutheng u ten dalha top te. Sutheng u te chi. Ai bol ding dol, ai bol ding, ai. Kha chin na ga het di. Chap keu nei chu kei ahi. Che vet tau, kivet tau, kivet tau. Che. Education chu sime mi a kichai lou chu. Ana to pu do di chu me. Love is, love is on the way. Nen ho pai mong utin, sutheng u te mun hi. I dalha deu e tai. Nu sei tong.